Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahai sudaroku seiman dan seakidah. Di siko kami cubo dunsanak manyingkok barang tasuruak nan mungkin jarang dibukak, yaitu doa pitaruah iman. Tak ado nan paliang aman doh salain kapado Allah Kadi Rabbul Jalil, tampek bapitaruah jo tampek manitipkan. Nah, ikolah doanyo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka imani fi hayati wa inda mamati wa ba'da mamati. Fahfazhu alayya innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, sasungguahnyo aku pitaruahkan kabake Engkau iman aku. Mako paliarolah, ya Allah. Paliarolah pado iduik aku, pado mati aku, dan pado sasudah aku mati nanti. Sasungguahnyo Engkau kuaso atas sagalo sasuatu. Mudah-mudahan bermanfaat dunsanak. Billahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi.